Azul fell-awen, tikkelt-a ad nruḥ ad nerzu ar tmurt n Yiqbayliyen, ar yiwet n taddart i mu qqaren At Belmumun i d-izgan d tama Iwaḍiyen. Dinna, ifrurex-d yiwen akkenni unaẓur s wazal-is, i nettwali aṭas deg uẓeṭṭa n tmetti, ad d-ihder fell-as ugar netta fell-as. Aṭas n ccɣalat i yexdem, ladɣa acu i d-yewwin lwelha aṭas aṭas, d yiwen n klip akki d amaynut i mu yefka d tajmilt i Ccix Lḥesnawi, s wazal-is ad t-id-nesken di taggara n tadiwennit-agi, ad s-nini i Ǧilali Tumert, azul fell-ak. Azul fell-awen a Mass, azul fell-awen d ameqqran, d aḥmayan. Amek tettilim, tgerrzem akk? Tanemmirt-ik. F acu i k-id-necdeɣ, acku akka i d-nniɣ di tazwara, d leklip-nni txedmem i Ccix Lḥesnawi, maca yufa-d lḥal ssneɣ-k yakan, acku ladɣa deg useggas-nni aṭas aya, ad k-nettwali aṭas mi akkenni tili tedyanin-nni la robe kabyle, ma tsufuɣeḍ akkenni, ad teffɣen di Alger surtout, din i d-iban udem-ik ugar, ɣas ulamma keččini d anaẓur n ssinima, tcuddeḍ s amezgun, txedmeḍ ccna, taẓuri s umata, a wi yufan ad nẓer kiki s telqayt d acu-t Ǧilali Tumert. Armi d Ǧilali Tumert. Akka Ǧilali Tumert, yiwen ilemẓi, akka i d-nniɣ, si tɣiwant-agi Iwaḍiyen, plus exactement taddart n At Ɛebdelmumen. Donc, yiwen ilemẓi iḥemmel taẓuri akk akka s umata. Qedceɣ ciṭuḥ akka i d-tenniḍ deg uḥric-agi n ssinima akked ccna daɣenni. Donc, tettunefk-iyi tegnatin anda xedmeɣ ama d waṭas, akka i d-nniɣ, la Kabylie s'exprime beaucoup plus dans les activités culturelles nexdem sur Alger Centre. Nexdem plusieurs éditions dinna, ɣef l'habit traditionnel, ama d taqendurt, ama d abernus, ama. Donc, ayen yeɛnan nniḍen daɣen, yettunefk-iyi tegnatin daɣen deg wannar-agi n ccna daɣen, ama d ayen i skelseɣ i xedmeɣ nekkini, ama d ayen i nexdem daɣen sur scène i nexdem akkagi akked wiyaḍ. Donc, voilà, en général, kan akkagi kan, atan Ǧilali. Atan, tanemmirt a Ǧilali, akken tanemmirt i ɣ-d-yefkan tividyutin-inek sya ɣer da, di TQS akka, ur d-neskan akka ayen akk ixdem akka Ǧilali Tumert, d wayen yesɛan azal. Tura, ad k-iseqsa kan ɣef tejmilt-nni i txedmem i Ccix Lḥesnawi, daɣen ad tili d tagnit i wakken ad nehder ɣef yiwen akkenni ilemẓi d anaẓur ameqqran, i ɣ-yeǧǧan meẓẓiy, wagi d Mass Muḥ Haned, iwehha akken ad yili d anaẓur ameqqran, maca akka d ddunit, melmi kan i ɣ-yeǧǧa, ixsan-is di talwit, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ asenfar-agi i d-yellan ɣef Ccix Lḥesnawi s telqayt. Atan ɣur-k usawaḍ a Ǧilali. Alors, acu ad d-iniɣ, Lḥesnawi d yiwen unaẓur d ameqqran, tigejdit n ccna n teqbaylit. Nḥemmel-it aṭas, aṭas. Donc, nekkini, la chanson-agi, ma tebɣiḍ, i nekk bɣiɣ ad yiwet si tezlatin-is i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Tellement tḥekku-d ɣef tudert n Lḥesnawi d wayen i t-yeǧǧan yeǧǧa tamurt. Donc, ufiɣ-d ciṭuḥ l'idée amek ad tt-naranji, ad tt-nmodifiyi. Parce que ayen i yexdem Lḥesnawi d lsas iṣeḥḥan. Lsas meqqren, donc, c'est pour ça nemɣer ɣur-s. On a essayé de faire quelque chose ilaqen, ayen umi nezmer. Donc, jemɛeɣ-d akkagi l'équipe-agi akk ilmeẓyen, ama d Muḥend, ad fell-as talwit, ama d gma-s Pica, ama d Sandra, ama d Ɛebdelḥaq, ama d Slash, ama d Yasin, akked l'équipe technique daɣen i yellan yid-neɣ, la réalisation irkelli. Donc, ma d-meslayeɣ beaucoup plus ɣef le travail-agi, ad rreɣ tajmilt akk wigad yettekkan deg wayen akken i nexdem. Lameɛna aṭas, aṭas, ad ssawḍeɣ leɛfu i Muḥend, win i d-ifkan udem, win i d-ifkan azal d ameqqran. J'ai eu la chance, vraiment la chance, i wakken Muḥ iqqim di le dernier travail-ines avant ad yemmet. Ccɣel, yettekka yid-neɣ, yettekka yid-i di travail-agi. Donc, malheureusement, tagi d ddunit, yeǧǧa-yaɣ. Donc, nessekles tizlit-agi deg studio. Mbeɛd après Muḥ yehlek cwiya. Donc, ur yezmir ara ad d-yas deg ussan imezwura. Nerǧa-t, neṣber fell-as armi yeḥla ciṭuḥ, yusa-d, ixdem yid-neɣ. Ɛeddan sin wagguren, qrib sin wagguren, Muḥ dégradi mliḥ, yeɣli, après yeggra-d di l'hôpital, amek akken yakk. Après, nella qal ad nsuffeɣ lklip-nni di lawan-nni, après, puisque yewweḍ-d lmut-is le 30 janvier 2019, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, ttqareɣ 2018, ɛni ccɣel ḥaǧa, ccɣel ur nerǧi ara yakk. Après teǧǧa-yaɣ tegnit-agi, neǧǧa axeddim-agi armi iɛedda fell-as useggas. D'ailleurs, ssufɣeɣ-t di l'anniversaire-ines, di le 14 janvier, mačči di lmut-is, di le 30. Donc, ad d-iniɣ, rriɣ-as tajmilt s cwiṭ seg wawal-agi, ad d-iniɣ, ad iṛḥem Ṛebbi wid yemmuten, ad iḥrez Ṛebbi wid d-iqqimen daɣenni. Donc, j'espère que le travail-agi ad iɛǧeb. J'espère nella à la hauteur, ayen akken i nexdem d ayen kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. D akka, taki i ssebba nniḍen i wacu nebɣa ad nemmeslay daɣen akked Ǧilali Tumert, i wacu nebɣa daɣen ad d-nesken leklip-agi, d tajmilt daɣen i Lḥesnawi, u daɣen d tajmilt i Muḥ Dennad, d mmi-s n At Buyeḥya, d yiwen, akka i wen-d-nniɣ, yecnan aṭas d inaẓuren imeqqranen, ladɣa Qasi, Xelwi Lwennas, d wiyaḍ, iwehha, akka i wen-t-id-nniɣ, iwehha ad yili d anaẓur ameqqran, amana akka iruḥ d ilemẓi, yeɛni d tin akk i d taggara-nneɣ, ad s-nini ihi ad yesgunfu kan di talwit. Tura, uqbel ad nruḥ ad nwali leklip-agi, d tajmilt i Ccix Lḥesnawi akked Muḥ Dennad, ad s-iniɣ i Ǧilali Tumert, awal-ik aneggaru. Alors, a Mass, awal-iw n taggara ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i kenwi. Akka, semḥet-aneɣ ma yella kra n lexṣaṣ i yellan, akked daɣen teẓriḍ akk amek ciṭuḥ la connexion di tmurt txaṣṣa. Ad rreɣ tajmilt d tameqqrant i les citoyens du monde i yellan i ibedden yid-i aṭas, aṭas di lxedma-agi, mkul yiwen s yisem-is. Tanemmirt i kenwi, ttaken afud akka i yilemẓiyen daɣen, akken ad kemmlen ar zdat. Bon courage i wayen i txeddmem, ayen txeddmem icbeḥ, icbeḥ am kenwi. Ad iṛḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i ken-yurwen, ad wen-isbedd Ṛebbi ifadden i wakken ur tɣellim ara. Ncallah mazal lxir ar zdat. Tanemmirt i kenwi, xaṭer tikwal ma ttwaliɣ udmawen neɣ ilemẓiyen am kenwi, qqareɣ-as mazal asirem di tmurt n Leqbayel. Ad smektiɣ kan d akken i tikkelt nniḍen, Ǧilali Tumert, d yiwen n uɛeggal n Kabylie S'exprime, n umeddakel-nneɣ Kamal Sḥaq, yettidiren dagi di Lkanada, daɣen yiwen netta d yiwen unaẓur s wazal-is i iḥuzan akka, ama d amezgun, ama d ccna, ama d taẓuri s umata, ad d-yas lweqt ad yili tadiwinit yid-s. Ihi, bɣir leɛḍil, ad wen-d-iniɣ, iyyaw ad nesmeḥsis, ad nwali leklip-agi, ma tebɣiḍ, n Ccix Lḥesnawi. D tajmilt i Ccix Lḥesnawi, d tajmilt daɣen i Muḥ Dennad, ihi, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit. Un café, s'il vous plaît. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, a lmir-im fkiɣ lewkala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, a lmir-im fkiɣ lewkala. Lḥara-nneɣ yiwet, uɣeɣ yid-m tannumi. Tɛelmeḍ Lḥellel d uḥiwet, qqleɣ nehlek d yir lḥala. Lḥellel d uḥiwet, qqleɣ nehlek d yir lḥala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi rim fkiɣ lewkala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi rim fkiɣ lewkala. Teffɣeɣ keččmeɣ s axxam, qqareɣ-as kan ad kem-waliɣ. Deg yiḍ yeḥrem nadam, kemm i thelkeḍ ma d nekk rɣiɣ. Teffɣeɣ keččmeɣ s axxam, qqareɣ-as kan ad kem-waliɣ. Deg yiḍ yeḥrem nadam, kemm i thelkeḍ ma d nekk rɣiɣ. Nemḥemmal mačči d leḥram, nefreḥ neḥla imi nemwala. Nemḥemmal mačči d leḥram, nefreḥ neḥla imi nemwala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi rim fkiɣ lewkala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi rim fkiɣ lewkala. Coupé, coupé.